Am rebda ad ffɣent laṣwat, liɛlam, tilifizyun, ṣṣaḥafa, g ij n ḥemla carisa. بطبيعة الحال ad testehdef wenni umi qqan رئيس الوزراء الحكومة المغربية العبد المطيع umi qqan Axennuc. بطبيعة الحال atid iqeddem liɛlam nix lḥemla-ya ɣa yirin contre-nnes, على أساس d netta d ssabab marra lmaasi, الجوع، الفقر، الزيادات، وزيد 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 وزيد. Lḥemla-ya ta ɣas ij lhadaf, لا ثاني لها. Min yeɛna lhadaf-nnes? Huwa ad sbinen belli Muḥemmed Ɛalawi, رئيس العصابة، المسؤول الأول والأخير x marra min itemsaran, هو أنه بريء جدا. في المقابل, mamec nnix rexxu, ad ḥawlen ad ḥencen marra min wa yeḥrin di Axennuc. U manaya, بطبيعة الحال, neḍfar-it aṭas n twariwin. Neḍfar-it i Benkiran, neḍfar-it i Jeṭṭu, neḍfar-it i Ɛebbas Lfasi, neḍfar-it i marra رؤساء الوزراء i yeɛdun ما يسمى بالدولة المغربية, waxxa wa din bu ca n ḥajet qqan-as الدولة المغربية. Idan, lḥemla ad tebda, lhadaf zzay-s mamec nnix هو تبرئة ذمة Muḥemmed Ɛalawi, i yeǧǧan d المسؤول الأول والأخير x marra min itemsaran. U wa ǧi bu s wawar waha, walakin ḥetta ssuluṭat i ɣas, ssuluṭat Muḥemmed Ɛalawi ɛdunt, tjawzent s waṭas ssuluṭat i ɣas ɣa Axennuc, i yeǧǧan mamec nnix rexxu d ij ubarraḥ, d ij n ccemmaɛa, ssersaqen ɣas nix messḥen ɣas timeslayin i wa yeḥrin. في المقابل, ad ḥawlen ad saqan ɛawed, yeɛni وجوه جديدة، معارضة جديدة، bac ad tt-id-swejden i الحكومات القادمة. Idan manaya marra ɣas ij lhadaf mamec nnix rexxu, هو Muḥemmed Ɛalawi mezyan, اللي دايرين بيه هما اللي ما مزيانين. رغم أن mamec nnix rexxu, منذ 1956 ما يسمى بالاستقلال بين قوسين i yukca Fransa i Lmeɣrib, neccin tbeddar رؤساء الوزراء. Waxxa necc wa ɣari bu lɛalaqa ig ddula-nni, walakin tas-d di ssiyaq waha. Walakin wac ibedder ca n ḥajet? لا. Wac itḥessen lwaḍɛ? لا. الأمور تزيد سوءا. Timeslayin tmanayent, tubbarcent. Bedder Axennuc nix bedder Benkiran, lwaḍɛ itɣima d wenni. Mayemmi? Ssabab tessnem-t, nenna-t aṭas n twariwin, u لا بأس ad as-nɛawed i jumar nneɣni. Ssabab لأن lmuckil wa ǧi bu d رئيس الوزراء, wa ǧi bu d رئيس الجهة, wa ǧi bu d أمين المال nix d أمين العام للأحزاب, wa ǧi bu d yina d ssabab n lmacakil d lmaasi d lmuɛanat d ttejwiɛ d ttefqir i tedda waydud. Ssabab tessnem-t, هو Muḥemmed Ɛalawi, u madam الأسرة العلوية قائمة, u d nettat i yessegwan ddula-nni, wa din bu ca n ḥajet qqan-as ttaḥessun, wa din bu ca n ḥajet qqan-as min yecnin. Ad ẓam illa min wa yeḥrin, madam ɛad netta i xawm iḥekmen الأسرة اللقيطة, u ad teqqim i rebda amenni, إلى غاية ad taẓmem tiṭṭawin, ad tfehmem timeslayin mamec ggant, u ad tessnem illa tḥeccen xawem, tbuṣan xawem, tiran xawem, u ad tessnem illa lḥamalat tina itirin contre, yeɛni i رئاسة الوزراء دائما tafed lmeṣdar-nnes هو الدولة العلوية, u nniɣ-awem ssabab. Ar ɣa tfaqem, ad teqqim rebda tiran xawem yina umi qqan Iɛalawiyen, ad qadawem.